Ақәыԥшра студиа Time, абар ҳахьыҟоу ҳара, хәыҷи-дуи шәааидтәал, ишәҳарбоит ҳахәыҷра, ҷкәыни ӡӷаби зегьы, шәлымҳа кыдҵан шәӡырҩы, ҳрепортажқәа жәбакы, ишәгәаԥхап аӡәырҩы. Ақәыԥшра студиа Time, абар ҳахьыҟоу ҳара, хәыҷи-дуи шәааидтәал, ишәҳарбоит ҳахәыҷра, ҷкәыни ӡӷаби зегьы, шәлымҳа кыдҵан шәӡырҩы, ҳрепортажқәа жәбакы, ишәгәаԥхап аӡәырҩы. Абзиара шәымаз! Аефир аҿы зегь реиҳа аинтерес зҵоу, илахҿыху адырраҭара Ақәыԥшра астудиа Time. Имҩаԥаҳгоит ҳара, Елина Инаԥшьԥҳаи Леон Ақаби. Ҳара аҿар бзиа иаҳбоит акомпиутерқәа, аҭелқәа. Иҿыцу атехнологиақәа ҳрызҿлымҳауп. Урҭ зегьы хырхарҭа рацәала иҟоуп. Иахьатәи ҳдунеи иҳазцәырнагаз аҿыцрақәа 20 шықәса раԥхьа ираҳазҭгьы даара џьашьахәыс иркуан. Ҳара иҳаздырӡом аинтернет аныҟамыз ишынхоз. Сара аинтернет да аҳауа сзымхошәа збоит. Сара сусқәа сызрыхьӡаӡом, ажәабжь ҿыцқәа саҳаӡом. Изласычҳауеи сҩызцәеи сареи ҭелла ҳаамеицәажәо? Аиаша ҳҳәап, шәуск аинтернети аҭели инарыгӡоит. Иахьа зегь ласны имҩаԥысуеит. Ааи, авидео, асахьақәа, атекстқәа, анимациа зегь ццакуп. Ҳҭелқәа рыҟны ҳтерабаитқәа нҵәаанӡа ирласны аинформациа еизаҳгар ҳҭахуп. Ақәыԥшцәа мышкала ирацәаны анырра ҳазҭо аинформациа ҳхаҿы иаанхоит. Ҳәарада, уи мыцхәы ҳанарааԥсогьы ыҟоуп. Аамҭак ала ажәабжь ацәаҳәа ҳалаԥш аахаҳгоит, аинстаграм ҳанҭаԥшуеит. Убысҟан алымҳа хаҵала ашәа ҿыцк ҳазыӡырҩуеит, зегьы еицыҟаҳҵоит. Уи иагьыбзиоуп, иагьыбааԥсуп. Излабзиоу, уск амацара уҽадмырхалаӡакәа аинформациа ҿыцгьы еилукаауеит, усқәагьы урыхьӡоит. Излаҽеим, угәабзиара анырра анаҭар ауеит. Аиашазы, акагьы ҳҽадҳархалаӡом. Аԥхьаӡага ҳнапаҟны иаҳкуп, иҟоуп апрограмма агхақәа иаразнак изыриашо. Акит ма аслан ирыкапану аилкааразы абиблиотекахь ицатәӡам, мгеимцарак ала аҭак ҳанаҭоит аинтернет. Зны-зынла аҿар ҳхәыцшьа, ҳхымҩаԥгашьа ианақәыӡбо ыҟоуп, аиҳабыра рабиԥара иаҵанакуа. Уажәтәи аҿар даҽакала иҟоуп зҳәо. Уи иашоуп, ҳара даҽакала ҳаҟаҵәҟьоуп. Ҳазхәыцып, уи амои уи ҽеимраз? Иҳамоу зеиԥшымраз, даҽа абиԥарак иааӡаз аҿари ҳареи. Сара издырит. Изакәызеи? Ҳцәажәашьа, ҳҳәоу еиҿкаашьа еиԥшӡам. Бара бызҿу ҳцәажәараҿы иҷыдоу ажәақәа ахьалаҳгало аума? Аиеи, Леон, убри акәзар ҟалап. Сара сгәы иаанагоит, уи есымшагьы иҟан ҳәа. Амала усҟан рхы иадырхәоз ажәақәа сара исыздырӡом, ҳазҿлымҳаҵәҟьахар иҳаԥшааргьы ауеит. Аҿар ҳцәажәара асленг ҳәа зырҳәо ацәажәара алаҳгалоит. Избан? Избанзар, ҳара еибаҳҳәо зны-зынла адуцәа цқьа ианырзеилымкаауа ҳгәаԥхоит. Мап, сара сгәаанагарала, акомпиутер ахархәара амҽхак аҽшарҭбаазаала иаарласны ҳгәы иҭоу ҳҩырц азы асленг ахархәара аҳҭоит. Амала урҭ ажәақәа иааркьаҿны, маҷк еиҭакны иаҳҳәо адәахьтәи ҳаицәажәарахьгьы иалало иалагеит. Аха ҳанацәа, ҳабацәа, ҳандуцәа, ҳабдуцәа, шәаҳзымгәаан, зны-зынла уск ахьыҟаҳҵо. Аамҭа ҳаиҷаҳарц азоуп. Насгьы уи уажәы имодоуп, аҿар аамҭалатәи ҳаицәажәашьа. Иҳазҳацыԥхьаӡа, уи ҳхәыҷы-хәмаррақәа иҳаҩсуа аамҭа иазынхап. Хымԥада ихадоуп, ҳаҩнаҭақәа рҿы иаҳбо аҵас, ақьабз, ахымҩаԥгашьа, аихаҳара. Аԥсуара иаҵанакуа ҿатә блала ҳахәаԥшуазаргьы, аиқәырхара. Иҳаҩсыз адырраҭараҿы арубрика «Ажәа» Баграт Шьынқәба ипоезиа иазкын. Арубрика рхаладырхәит Аҟәатәи 10-тәи ашьхарыуаа рышкол аҵаҩцәа. Апоезиа бзиа избо рхыԥхьаӡара аҽахьарҭбааз азы ҩ-хәҭакны иаҳшеит. Арубрика «Ажәа» иацу ҳаицахәаԥшып. Иҟауҵазеи уара, ссирс, уанҵәа сыжәлап ҳара ҳзы, иуҭахазаап уи фатәыс. Иҟалазеи нас митәыс? Ахьӡ ҳаман ҳарҭ сасыс, Барзаҿы. Иқәас-қәасуа бга хәыҷык, абна иааҵалеит шьыжьык. Ҷыдыбжь гомызт икаууа, абна гылан иӡырҩуа. Аха нас аратә-анатә иааилаҭырит аԥсаатә. Раԥхьа иқәгылт аҳәынҵәраԥшь, цқьа иҳамбацкәа ҳарҭ ашәаԥшь. Ҵыхәа баба ҳзааит сасра, ҳафарц ҳаҟаҟарц абра, ҷыҷырыт, ҷыҷырыт, ахьыџь уашьцәа адырра рыҭ. Ахьыжь дәықәлеит ҟьаж, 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 шәызҿу шәусқәа наҟ инкажь, амаҟ шәықәтәа иҳараку, ҵыхәа бабоуп ҳамҩа зку. Алаҳәажәгьы ҟырр, ҟырр, еиӷьын ҳасас сыԥк уԥсыр, қыҭа мҩала умааӡеи, амҩан жьабаак умбаӡеи? Нас ардәына ҿықә, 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 ҵыхәа баба хышә рҿыгә, шәаха сымам, тык, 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 хыхьынтәи иаҳәеит аҵларкәыкә. Ус иаацәырҵит акармаҵыс, иҳаракыз зегь рыҵкыс. Ҵлак инықәтәеит, шәит, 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 мура гәаҭан ишәишәит. Иааины иҟоу ҳара ҳҿы, ҵыхәа баба бга хәыҷы, мура наҵҟьеит, еилашит, абна рцәажәо иара шит. Ҵыхәа баба дцеит ганха, ҵыхәа баба дцеит хықәха. Уи аԥсы ааиуа ҭанаҵы иҟам ҳабнахь иааскьарцы. Абна ҿыхон, еилыџьџьон, цқьышьахәхәала амра ччон. Амаҟ хәыҷқәа тыртыруан, реилаҳәага шәыршәыруан, аԥсаа гәырӷьо ашәа рҳәон. Мура ҭынч аҩныҟа ицон. Шәааи нас амҩа ҳақәшәалап, ашәаҽырган рҳалап, амандара ҳаҳцалап, цыра-цыра ҳақәшәалап, аҵыҵынра ҳақәшәала. Мышәа уеит ҳәа ҳамшәалап, иахьырацәоу ҳазцалап, акьакьажьгьы ҳаԥшаалап, шьыҵәҩак-шьыҵәҩак ҟаҳҵалап, ҳанацәа рзы иаагалап. Акаҵәара са сынхалт, асы ҟәымшәышә сышьҭа анхалт, саргазҵәазит аԥшаӷьы, асы ҩеиуан шьамхахьы. Асы хкомызт анасуан, аха сымҩахь снаскьауан, сышьхәа ҭыбҵан убри азы, сымҩа иқәӡыҭуан асы. Абас сасра ауан сара, арҩаш хьшәашәақәа рира. Кьанџьак дысзааргеит жәацы, амра леиздысҵеит иацы. Жәҩантәи амра ирҭԥхарцы, исҭахын, исҭахын, иҟасҵахуа ҟалҵарцы. Лхала дҿыхар, лхала дтәар, лхала лыҵкы ԥшӡа луанҭар, лхала лҿи лнапи лыӡәӡәар, лыхцәы лҳәар, акрылфар, нас адәныҟа хәмарра дцар. Аха сыкьанџьа дҵысӡом, иҟасҵахуа ҟалҵаӡом. Избан акәзар уи дхәыҷуп, лара лусқәа сара сырҿуп. Ԥенџьыр снахеит шьыжьымҭан, унан, сгәырӷьоит даараӡа. Ҳашҭа баҳча абна хҩан, сыла еикәашкакаҳәынӡа. Дук мырҵыкәа сыццакуа, акы снықәлеит сҽеилаҳәа. Ахәырд-хәырдҳәа сыԥуа, сышьҭа анысҵоит сеилаҳәан. Зны сааҭгылоит, сыҩуеит ма, сыҵоуп наҟ абаҳчара, ашәыб иархәеит атама, ашәыр анҵәаз аҟара. Абиа акәзар итырын, амахә асы иласуеит, ардәынагьы инаԥрын, наҟ абарда илаӡуеит, иҿықә-ҿықәуеит иара анҵәа, абна ҿыгәра илатәан, амахә снахеит аӡынҵәа, ашәыб цоит иқәнынхәашан. Ашәырҵлақәа насыршәарц, џьара иԥымҵәар амахәҭа, ашәыр хьанҭа насыршәарц, са снаҿалеит амарда. Усҟан аԥсҳәа неимыҩрын, иԥхеит амра шашаӡа, уи цхырааҩны исзыԥшын, сыццакызаап башаӡа. Амра шынҭаԥхаз абар, иацырцырит ацәыкәбар, амахә снасыр иақәаҵар, иалшоит амахә иахьықәар. Ҷлоу ақыҭа, Лаганиахә, схәыҷра гарас иамаӡаз, саныҩеидас сыдгьыл бзиахә, сашәа хаара ахьалагаз, ушьҭоуп саԥхьа уҿарыхәӡа, амза ҭәуп ишашаӡа, сыҩуеит, схәыцуеит са слахҿыхӡа, иарҭәуп спенџьыр ҟьаҟьаӡа. Имҳәа мырза рыхқәа еидкылан, Ерцахә назлоу сышьхақәа, спенџьыр ахышә илагылан, иаасықәыркит рыблақәа, иаасықәыркит, уаҳа имхьаҳәит, са сгәы иҭаԥшуеит аҵанӡа, усгьы ирҳәоушәа слымҳа иҭаҩит, урҭ сышьхақәа ԥагьаӡа. Уажәа ӷьызар, ус иӷьума ҳарҩаш ҭрысқәа раҟара? Уажәа цқьазар, ус ицқьоума ҳӡыхь казказқәа раҟара? Уажәа хшыҩҵак ҳаракума, Ерцахә ақәцәа иԥшаахара? Ҳашьха рашәа абжьахәума, ҳашьха рашәа гәыџьбара? Угәы иҭашыз ажәа, аҵабырг иахшаз, уахан угәы иалжәа, ухыс иара хҿас. Ԥыҭрак ҵыр ихьшәашәар, иҭҟьом уи зынӡа, нас иеибамго абџьар наргом ирҟәымҵа. Ҭагалантәи ашәахәақәа ишеилыԥхаауаз рыхара мырӡкәа, хаха-хымш икыҵәеит ақәа, цәышлан икаԥсоит абӷьыцқәа. Ҭагалантәи ашәахәақәа шьыжьымҭан аҷыхь иақәмақаруан, шьыбжьышьҭахь каҵәарахь ӡыркәа, аласбеиԥш ас ҿыц илахәмаруан. Ҭагалантәи ашәахәақәа имцаԥшьха иахьыццоит абгыӡыр, апҟақәа мҩасуеит еицрыхәхәа, иқәҿырҭуеит, ирҭахуп еицәымӡыр. Ҭагалантәи ашәахәақәа шьҭа рнахысгьы ӡынра мбаӡакәа, аԥхын ҿыхәахь ҭынч сызгауа, сҳашхымло сарҳәахуеит имӡакәа. Иауит ақәа кыдҵәан, аҩарақәа кашит, ус аԥҭажәпа нкылҵәан, ҵаҟа амра лаԥшит. Ԥҳәызбак амҩа дықәлан, днеиуан дыццакуа, лыхцәы бааӡа жыран иахьыкәкәон ақәа. Лыбла ҭышамшара иаҳагьы иҭыԥхо, уи дрыцҳашьон амра, ицоит лхаԥхо. Амҩа бықәуп, амҩа, барбааӡоит ақәа, быхцәы аларбала ҳәа иаҷхәоит ашәахәа. Уо, бара уа инеиуа кофта шкәакәа зшәу. Уо, бара уа инеиуа кофта шкәакәа зшәу. Сымыжбоума зыргәаҭеиуа, мамзар даҽаӡәу? Арахь бааԥшишь, ахцәы қамыз, исҳәо абырҳа. О, уараида, раида, о, сараидара. О, уаридара, о, сараидара. Уо, бара уа инеиуа кофта шкәакәа зшәу. Уо, бара уа инеиуа кофта шкәакәа зшәу. Зыҽны ибызбаз ашьны инаркны са скәама адунеи. Ашәҭқәа срасан, ихырқәақәеит, ашәҵыс уа иԥрит. О, уараида, раида, о, сараидара. О, уаридара, о, сараидара. Уо, бара уа инеиуа кофта шкәакәа зшәу. Уо, бара уа инеиуа кофта шкәакәа зшәу. Бара бакәзар игәаранҵәаз исҳәо абырҳа. Аԥсҭазаараҿ ҳаимҩалацәаз сыҳара ҭыԥҳа. О, уараида, раида, о, сараидара. О, уаридара, о, сараидара. О, уараида, раида, о, сараидара. О, уаридара, о, сараидара. О, уараида, раида, о, сараидара. О, уаридара, о, сараидара. Аҿар ҳгәашьамх зырҵаруа, ҳгәабзиара зырӷәӷәо, ҳаилҟьа-еилӷәыцәра ҳҟазҵо аспорт ауп. Дасу зегьы иаҳгәаԥхо аспорт хкы алаҳхуеит. Иҳамоуп алшара ҳалыԥшаартә еиԥш. Ашьапылампыл асра, амҵәышәампыл асра. Абокс, ақәԥара уҳәа. Аха ҳкорреспондент Мадлеи Џьапуа иҭаххеит аспорт хкы дзиудо ҳҩызцәа иахьырҵо даҭаарц. Ажәа умоуп, Мадлеи. Иапониатәи қәԥаратә еиндаҭлароуп аспорт хкы дзиудо. Уи иалоу шәрацәаҩызар ҟалап. Адунеи аҟны зымшхак ҭбаау, ауаа рацәа здызԥхьало спортуп. Хәыҷи-дуи адзиудо амаӡақәа аҵырдыраарц рҽазыҟарҵоит. Ус иҟоуп ҳара ҳҟынгьы, шәааи нас иаҳбап ҳҩызцәа рҽахьазыҟарҵо. Ахәыҷқәа рцәеи-жьи аҽартаҭарц, абаҩарҵәыраала иалагоит, азхаз иқәианы аҳәазара, хыҵаркьакьеи цәыкәхыршәҭи, анапҟьа-ашьапҟьареи уҳәа, хкы рацәала ршьа-рда аус азыруа аус хкқәа нарыгӡоит. Нас ауп ихадоу адзиудо аҵарахьы ианиасуа. Дасу зегьы аҽазыҟаҵара инеирц азы иқәныҟәоит ихадоу аԥҟарақәа. Иршәырҵоит иара иазалху иҷыдоу ацәамаҭәа. Ршьапы хтызароуп. Саргьы дара сырҿыԥшны сеимаасышьасхит, иааигәаны иҟарҵо сахәаԥшырц. Ари аспорт хкы иаҿу ирыланааӡоит ауаҩы пату иқәҵашьа, аҽазҵәылхра, агәымшәара, аамысҭашәала ахымҩаԥгашьа. Этот наш зал борьбы дзюдо. Здесь у нас занимаются мальчики, девочки. Дзюдо считается одним из самых таких безопасных видов спорта, потому что здесь многоступенчатая подготовка. Прежде чем ребята вот делают вот такие приёмы, они сначала учат техники безопасности, как правильно падать, как правильно передвигаться. Вот сейчас ребята, видишь, изучают технику бросков, так делают подготовительные упражнения. Но самое главное у нас направленная работа на твои внутренние качества, на дисциплину, упорство, справедливость. Вот эти качества, которые мы здесь в первую очередь прививаем деткам. Многоступенчатая подготовка у нас. Более лёгкого к более сложным вещам. Вот у нас, видишь, здесь жёлтые пояса, белые пояса, синие, зелёные. Здесь много ребят, которые выступают на международных стартах и добиваются успехов. Жьҭаара 27 рзы жәларбжьаратәи дзиудо иамшны иԥхьаӡоуп. Уи арыцхә иадҳәаланы имҩаԥыргоит аиндаҭларақәа. Рԥышәа еимырдарц еиқәшәоит еиуеиԥшым аклубқәа рхаҭарнакцәа. Аспорт хкы дзиудо алызхуа, хәышықәса нахыс нахыс арахь иныҟәалар рылшоит. Ахәыҷқәа инадыркны абыргцәа рҟынӡа изҭаху зегьы аҭагылазаашьа рымоуп рҽазыҟарҵаларц. Ибзиоума аӡиудо ахь аныҟәара? Аиеи, арахь уанааиуа, уҩызцәа рацәаны иумоуп. Арахь уанаауа, уӷәӷәахоит, уҩызцәа рацәаны иумоуп. Ухы ухьчар улшоит, ауаа уцхраар улшоит, арыцхраара ианырҭаху. Убас иҵегьы. Ишәарҭаӡами? Ааи, ишәарҭоуп, аха ибзианы иудыруазар, иуҵазар, акгьы шәарҭаӡам. Дзиудо аҭоурых ҳагәылаԥшуазар, абас ҳанаҳәоит. Ихацыркхеит 1882 шықәсазы. Уи еиҳа иҿоу қәԥаратә хкны ишьоуп. Иаԥызҵаз апрофессор Ӡигоро Кано иоуп. Ари аспорт хкы аҟны амч акәӡам ихадароу, аҟазара иаҵоу амаӡа ацдыраара акәзаап. 1964 шықәсазы дзиудо аолимпиатә хәмаррақәа рахь ихырыԥхьаӡалеит. Дзиудо сгәаԥхоит. Уаргьы уааихахааит. Сара аиааирақәа рацәаны изгар сҭахуп. Сара мака леишьцылоит. Аиқәаҵәа амака соур сҭахуп. Адунеи аҟны дзиудо рҽазыҟарҵоит 28 миллионҩык, 200 наскьаны ирзынаԥшуа Урыстәыла. Ҳара ҳаҟны ақалақьқәа, араионқәа зехьынџьара агәыԥқәа еиҿкаауп, еиҵбы еиҳабыла ихшоуп. Сара бзиа избоит дзиудо. Дзиудо уалаларц иаҭахуп агәаӷьра ӷәӷәа. Уи аҿы ҳҩызцәа ирзеиӷьасшьоит аиааира дуқәа, аманшәалара. Мадлеи Џьапуа, Ельдар Дамиров, ҷыдала Ақәыԥшра студиа Time азы. Абри ала ихҳаркәшоит иахьатәи ҳдырраҭара. Астудиаҿ шәара шәзы аус аҳуеит Елена Инаԥшьԥҳаи Леон Ақаҩбеи. Абзиараз! Абзиараз!